Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber arkadaşlar. Evet, kendi yaptığım A101 slime setindeki slime'ı yaptım ve kıvamı da çok güzel oldu. Dilerseniz slime'ı çıkartıp geliyorum ben. Evet, devam ettim. Burada aslında biraz size mavi gibi gelebilir, aslında mor. Hatta kapalı mor gibi. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şöyle ben şunu sabitleştirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Bakın, şu görüntüyü göstermek size çok istiyorum. Bir saniye. Alkışlarla karşılandığı mahallenin çocukları da Halime Alaşkan'da çok mutluydu. Çok özledim. Çok güzel. Arkadaşlar, başka sesler geliyorsa onun için, sizler için özür dilerim. Çok güzel şey oldu. Çok güzel slime. İçine arkadaşlar A101 setinden aldığım kaşık çıktı. Tutkal çıktı. Sonra sim ve köpük çıktı. Küçük köpük. Ben de arkadaşlar zaten küçük köpükleri seviyorum. Bir de içinden biraz küçük bir kap çıktı. Bir kullanış kılavuzu çıktı. Yani bunlar. Ama çok güzel oldu arkadaşlar. Bu arada parasını sorarsanız Ekim ayında pardon arkadaşlar, Ekim ayı diyorum. İşte aldığım 18 TL 97.95 ama 18 yani yaklaşık 18. Şöyle bakın. Bir çalışan kendini boşlukta buldu. Az kalsın alt kattaki adamın başına düşüyordu. Bu ilginç kaza. Bakın. Şöyle bir şey deneyeceğim ben. Elimi içine şimdi bastırdım. Otoyoldaki uçağı görenler gözlerine inanamadı. Şimdi. Yapışmıyor. Anca elinizde bir iki sim kalabilir. Arkadaşlar, ben en çok istediğim sim çıktı bana. Şöyle küçük küçük tanecikli simler çıktı. Yani arkadaşlar çok güzel bir slime. Arkadaşlar umarım siz çok beğenmişsiniz. Arkadaşlar slime merhaba arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun, like atın. Lütfen diyor arkadaşlar. Lütfen slime'ımızı kırmayalım. Ve yani şu güzelim slime'ı kim kıracak? Kimse kıramaz. Bence kimse kıramaz. Ben de kırmazdım. Direkt abone olup like atardım. Arkadaşlar, like butonunu hemen patlatın arkadaşlar. Özellikle abone olun arkadaşlar. Ben aboneleri istiyorum. Lütfen olun arkadaşlar. Neden? Çünkü yani slime. Benim için slime arkadaşlar. Slime. Çok güzel. Arkadaşlar, bir de yakın çekimi alalım. Bakın arkadaşlar, renk değiştiriyor resmen. Yakına gelince hoppa. Panik yapıp aynı yöne gidince çarpıştılar. Çin'deki bu kazadan sürücüler hafif yaralandı. Anne babalarını kucaklarından iner inmez kıyasıya yarışa başladılar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar, yine tekrar sizlerden özür diliyorum. Ses falan geldiyse. Umarım arkadaşlar görüntü güzeldir.
taşını dolduranda Bilecik Belediyesi'nin düzenlediği yarışmada o gösterdiler. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar like atın, abone olun. Lütfen bizi de kırmayın. Kırmayın arkadaşlar, kırmayın. Slime'ımız size diyor ki arkadaşlar bizi kırmayın. Arkadaşlar bizi kırmayın. Siz de yani slime'ımı kırmazsanız arkadaşlar güzel olur. Slime'ım sizin için hareket yapıyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar slime'ı beğenenler aşağıdaki yorum kısmına yorum atıp ben beğendim veya çok güzel olmuş slime'ım diyebilirler. Yani derseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.